Vidente y oyentenan di Solucion TV, un bia mas contento cu awe tardi nos por ta hunto cu bosnan den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor Edward Yanga, di cual awe tardi lo mi tin invitado special como ruman Gwendel Hoy, kende no ta desconoci pa bosan tampoco. Pasobra ya nos a yega di dialogá kaba riba temanan, pues hopi hopi kontentu ku awe tardi bosan por ta sintonisando Solucion TV den e programa Diálogo Universal. Awe tardi nos a intitulá e tema Konfushon i tenshon entre nashonnan. Sí, vidente oyentenan di Solucion TV, awe tardi ami ku ruman Wendell lo bai interkambiá riba e tema Konfushon i tenshon entre nashonnan, kual lo ta un tema hopi interesante, pues no bai nunka minda. I manera semper na habrida di nos programa nos ta habri semper ku un palabra di oracion i mi kier a laga esei over na ruman Wendell i tambe si e ke duna bosa un saludo e microfono ta na su disponibilidad. Bon, danki ruman Yanga, mi tambe ta un bon tardi na tur esnan ku ta bezig ta mirando nos. Anto ku e programa aki tambe lo bai ta un informativo. Asina ku bosan por haña mas informashon ku bosan por tuma bosan desishon riba dje. Laga nos hasi un orashon. Nos amante Dios, Tata di amor, awe tardi un bia mas nos ta agradeci Bo pa e oportunidad cu Bo da nos pa via medianan aki cu Bo a provee pa nos den e tempo aki cu nos por manda un mensahe mas na esnan cu ta mira. Cu Bo por usa nos, Señor, como instrumentonan den Bo man y cu e mensahe cu nos manda, Señor, por hiba otronan, Señor, pa acepta Bo como nan Salvador. Pordoná nos i bendishoná nos awe tardi ta nos pidimentu den nomber di Hesus. Amen. Amen. Hopi hopi danki ruman Wendell i tambe danki ku boso ta sintonisando Solucion TV den e programa Dialogo Universal awe tardi. Pues, konfushon i tenshon entre nashonnan. E ta zona interesante, no? Asina mes. Laga nos bai wak. Na promé lugá, dia binti di sèptèmber tabata e di 77 Asamblea Anual di United Nation. Kiko esaki ta bisa nos? United Nation òf Nashonnan Uní a establesé despues di Segundo Guera Mundial na aña 1945. I kada aña di nobo nashonnan ta bini huntu pa evaluá i pa kòmbersá i duna direkshon kon mester bai den mundu sin guera den diálogonan entre paisnan ku nan voto i vetonan. Pues, mi ke kuminsá ku un teksto nos ta mira aki riba nan. Henter e reunimentu di nashonnan awe tin 193 pais ku ta afiliá den Nashonnan Uní i mi ke bisa bo ku tin un di e paisnan di mas chikí di mundu kual ta Vatikano ku tambe ta parti di United Nation kual ta e pais di mas chikitu di 44 kilometer kuadrá. Tambe, pero solamente ofisialmente e no ta miembro, pero e tin derecho tòg di partisipá den reunionnan i asta konsehá i duna direkshon. Pero esaki ta dis pa vidente oyentenan komprondé ku awe tardi lo ta hopi interesante loke nan ku nos den. Mi ta kuminsá ora ku Joel, e buki di Joel. Capítulo 3, versículo 2 i tambe versículo 14. Lo mi reuní tur e nashonnan, hiba nan na e vaye di Josafat. E ora ei lo mi drenta huisio ku nan ayanan, na fabor di mi pueblo, mi herensia, Israel, ku nan a plama entre nashonnan. I nan a dividí mi tera. Esaki dikon pasobra Bo ta mira ku e israelitanan hopi be rònt mundu nan no por a biba. Wendell, Danki Djo ku Kòrsou tambe ta un parti hopi interesante den historia kaminda nos si a van e nashon israelí ora nan tabata wòrdu persiguí den mundu i tambe United States of America. Anto e ora e ta bisa multitutnan, versíkulo dieskuater, multitutnan den vaye di desishon, multitutnan ta den valei di desishon. Tur lidernan kada bes ta bin huntu pa puntra ta kua rumbo nos tin di bai ku e mundu, pasobra e dia di Señor ta serka den e vaye di desishon. Esaki ta loke Palabra di Dios ta bisa, ku miéntras nan ta den valei di desishon, e dia di Señor ta serka. Asina mes. Dus e dos temanan mas prinsipal den e reunion di 77 anual tabata tabata kambio klimátiko i tambe e guera di Rusia kontra Ukrania. Ta e dos temanan ku mas den e anual di 77 di reunion di United Nations ku a wòrdu kòmbersá riba dje. Dikon? Pasobra tin sierto tendensianan tin sierto tendensianan sientífiko ku nos lo Bai riba dje di esaki pa nos vidente oyentenan komprondé dikon kambio klimatiko i guera di Rusia Ukrania. Pero mi ke lesa Mateo 24 versikulo 6 te ku 8, Boso lo tende di gueranan i rumornan di gueranan. Mira pa boso no spanta. Pasobra e kosnan ei mester tuma lugá. Esaki ta Hesus papiando. Ma ainda no ta e fin. Pasobra nashon lo lanta kontra nashon, un reino kontra otro reino, i na vários lugá lo tin hamber i temblor. Ma tur e kosnan aki ta prinsipio di dolónan di parto ku mundu lo pasa den. Anto nashonnan ta bini huntu purbando na na drecha e kosnan, muy espesialmente awor aki ku nan plan pa ku binti 30 te 35 pa no tin uso di gasolin, gasoil ku ta ku ta ku ta saka CO2, esta tur loke ta petroli ku ta kibra kapa di ozon. Esaki ta pronostikonan sientifiko. Sinembargo, Anne ta bisa tambe ku kasi te na 2050, si nos no hasi nada, e mundu aki lo ta un desaster ku hende no por biba mas riba dje. Tantu ta e kosnan ku e kalentamentu, e kambio klimátiko lo trese, ku lo ta naturalesanan devastador ku kasimente hende no por biba mas. Esei ta pa te aña sinkuenta, binti sinkuenta, si no hasi nada. Sin embargo, nos tin di bai bek na Beibel. Kiko Beibel ta bisa? E ta bisa hendenan a wòrdu kimá ku un kalor teribel i nan a blasfemá e nòmber di Dios kende tin poder riba e plaganan. Ke men di, Wendell, no ta asuntu di CO2. Ta asuntu ku Dios ku tin poder riba tur kos ku ta sosodiendo den e naturalesa. Dikon e solo lo kima mas tantu? Esei nos a yega e pas'é bia pasá den e programa kaminda tin hopi adorashon di solo. Anto wo e plaga ta mishi ku nan dor di e solo, kalentá e mundu, kibra eis. Nan ta bisa lo tin yenamentu, hopi isla lo por desparsé. I nan no ta repentí pa duna gloria na Dios. Dios bibando profétikamente den último dianan, di akuerdo ku Daniel 12, unu, e ta bisa awor na e tempu ei, Mikael, E palabra òf e nòmber Mikael ta nifiká Ken manera Dios, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta. I lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. Esaki Wendell ta partí den dos tempu di angustia. Un tempu previo, kual nos ta bezig aden awor aki, te bai bira tempu di angustia pa e pueblo di Dios mes. So esei ta asina e ta kana paralel te ora e yega einana. I e tempu ei bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki, lo wòrdu reskatá. Anto esaki a kuminsá for di vírus di covid na 2020, Sigui pa e guera Rusia kontra Ucrania awor aki ku ta askelando pasobra manera nos sa Rusia pidi 300,000 hende mas di reserva ku posibilidat di uso di armanan nuklear anto esaki tin nashonnan konfundi i den tenshon. Ja. Mm. Na mi lesa Lukas, anto bo ta komentá mi, ma Lukas 21, versíkulo 26 i 27. Hendenan ta desmayá di miedu i den espektativa di e kosnan ku ta bini riba mundu. Pasobra Podernan di e shelunan a wòrdu sagudí. E ora ei, nan lo mira e Yu di hende ta bin den un nubia ku poder i gran gloria. Dus, akinan Dios den su Palabra ta duna henter un análisis pa hende komprondé ta na unda nos ta biba, kiko ta sosodiendo i kon nos kada un mester bai preparando. Den e tempu fervelu aki. Asina mes. Sí. Si bo a duna un introdukshon einan di diferente. Breve, sí. Sí, diferente detaye. Esun ku nos ta para ketu na dje promé ta esun di e gueranan ku Hesus a menshoná. Boso lo tende rumornan di gueranan. Anto ta bisa nan, No spanta. Dus guera for di den Daniel tambe ta mira den Daniel 9:26 mi ta kere. E ta papia ku lo bai tin gueranan te na final. Dus guera lo bai tin, dus ta un kos ku a pronunsia ku guera lo bai tin pasobra ta lucha entre nashonnan ta bai tin. Ok, pasobra ta lucha pa dominio. Amen. Dus e lucha ku Satanas tin pa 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 domina mundu, so Bijbel ta mira e prens di mundu aki, pero e kontròl total e no tin riba mundu. Dor ku Dios tambe ta bezig ta trahando pa salba hende. Anto, den e kuadro ei, Satanas tambe ta bringa pa haña e dominio total. Anto, esei por hañ'é dor di pone lucha entre nashonnan. Entonces, pa un nashon domina otro, nos sa ku ta Babilonia ta un un siudat kaminda e ke para un kaminda sentral dominá. Anto, nos mes a mira fei den kuminsamentu ku Dios a kit'é di hasi esei, pero e ta sigui purba esei ketu bai, e ta sigui purba esei ketu bai. Anto, dor di esei guera ta keda bini. Pasobra ku guera bo por dominá, anto guera tin e. Nos ta bisa, via guera bo tin e abilidad pa, pa, laga nos bisa, controla hende su mente mucho mas, laga nos bisa, cu spanto, cu miedo ke esei pa bo hiba nan den e direccion cu bo ke. Kambia ta un arma cu Satanas lo usa sigur ta guera. P'esei nos ta mira asina tantu, asina tantu guera den e tempo cu nos ta mira akinan. Pero banda di esei tambe bo ta bisa cu e dia di Señor, kaminda decisionnan mester kai, kaminda di, nos sa cu e dia di Señor ta e dia di huicio tambe. Kaminda desishonnan mester kai. Enton tur e kos ta tuma lugá pareu, dus tur ta tuma lugá huntu. Simultáneamente. Simultáneamente. Sí. Loke nos ta mira ta sosodé riba planeta Tera akinan, mester ta un indikashon tambe pa nos komprendé ke ta sosodé na shelu, pasobra e huisio a kuminsá kaba, anto e huisio tin ku yega na su final. Anto e teksto ku bo a lesa hoy e ta bisa ku ta den Daniel, mi ta kere Daniel 10 Miguel dos, ta lanta. Miguel ta lanta, ta indikashon kaminda e huisio ta ta kaba. Amen. Ok, pasobra mientras Miguel ta sinta, e huicio ta tumando lugar. Ok, den Marco dies, diesseis, nos por djis mira e Marco diesseis, diesnuebe, ma pone aki nan caba pa, pa, Lese, pa e lese. persona cu, pa e persona cu ta scucha por comprende, no? Ah. Ta bisa, asina anto, ora Señor Jesus a caba di papia cu nan, el a wordo ricibi ariba den cielo y a sinta na man drechi di Dios. Amen. Ora e sinta, e ta den posicion di intercesion. Amen. Ok? Pero Daniel 12, 1 ta bisa bo e tempu ei Miguel e prens lo ku ta protegá e yunan di Dios lo lanta. Kmende interseshon ta kaba e ora ei. Amen. Anto lo bai tin un tempu ku manera nunka no tabata tin promé. Anto esei ta kosnan ku Dios ke pa nos vigilá. Esei ta kosnan ku Dios ke pa nos vigilá. Kmende mientras nos ta mira guera ku tur kos ta sosodé aki, ta Satanas bringando pa haña e dominio total di mundu. Anto E ta tuma lugar simultaneamente ku loke ta tumando lugar na shelu tambe. Ku mende mientras ta bringa kinan pa haña dominio na shelu, e dominio ta wòrdu kitá for dje. Mester esei ta tumando lugar. Hopi bon, Wendel. Danki pa bo pa bo diálogo riba e parti ei. Yegando na final di historia di humanidat, poko poko, pero sigur, di akuerdo ku profesia futuro históriko ku Dios a revelá fe den tempu di Daniel, Anto el a revel'é na rei Nabucodonosor, pero nos no ta bai para mustra bo tur e kabes di oro, plata ku a pasa kaba pa historia, pero awor ku nos ta mustra bo riba e plachi ki aki bou, kaminda nos ta biba den e parti di e pia abou. Anto e ta bisa asina aki den Daniel dos, 41 te ku 44, I ku bo mira e pianan i e dedenan di pia, un parti di klei i di alfarero i otro parti di hero. Esei ta nifiká ku esaki lo ta un reino dividí. Ma e lo tin forsa di heru den dje, komo ku bo mira e heru mesklá ku klei. I meskos ku e dedenan di pia tabata pa un parti di heru i pa un parti di klei, asina e un parti dje reino lo ta fuerte i otro parti lo ta frágil. I ku bo mira e heru mesklá ku klei, esei ta nifiká ku nan lo meskla ku otro den simia di hende, ma nan lo no pega na otro, meskos ku heru no por meskla ku klei. I den e dianan ei, den e dianan di e reina ei, e Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, I e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. Akinan nos tin di mira ku tur loke Dios a bisa Daniel den profesia, Nos ta bibando abou den e pianan aki, anto ta bisa, Heru mesklá ku klei. E heru ta e último reinado, kual ta Roma, ku tòg ta keda si den e reinadonan di e dedenan. Mi ta sa ku bo ke komentá algu riba dje, Wendell. Sí, akinan atrobe bo ta mira e parti, nos e parti dòbel ku bo ta mira di e lucha, no? E ta papia di e reinonan akibounan ku ta buska moda di meskla huntu ku otro, i e ta bisa bo ku den e dianan dje reinonan ei, e Señor lo establesé su reino. Amen. Anto atrobe ta e mesun kos ku nos a kaba di menshoná awor, atrobe, miéntras e reinonan akibou ta lucha pa supremasia, pa haña dominio kompleto, e ta bisa bo, na shelu Dios ta bezig ta stablesiendo su reino. I esei ta tuma lugá den e huisio. Oke, pasobra ora bo bai bèk den Daniel shete, bo ta mira ku den e huisio ei, e reino, e poderio ta wòrdu kitá for di e bestia i ta wòrdu duná na e santunan di Dios. Amèn. Oke, dus esei no ta suma lugá di un forma físiko na tera, pero ta tuma lugá na shelu. Ta p'esei ta bisa bo tambe, e reino ei, ku ta di heru ei, e ta wòrdu destruí, pero no ku man di hende. Tampoko. Pasobra no un guera ta bini riba mundu ku ta wòrdu destruí riba dje, pero ta na shelu algu ta tuma lugá ku e Reino ei su, laga bisa, e e outoridat di Satanas komo prens di mundu kinan ta wòrdu kitá fo'i dje, ta wòrdu duná na Hesus i e santunan. Amen. Oke, dus no nada ku ta tuma lugá via guera aki bou na tera ku nos ta mir'é. Dus. E guera ta dis un un manera pa bisa e ta formando kon aki E guera ta loke pa Satanas hiba hende den e direkshon ku E guera ta loke Satanas ta usa pa dominá e mundu, pa pa traha su reino. Pero Dios no ta bisa usa e gueranan ei pa establesé su reino. E ta establesé su reino den e huisio na shelu, e ta kita e poderio di Satanas pa sepa Hesus i e santunan. Amen. E ora ei nos ta mira ku e reinonan dividí mundialmente. Nos ta wak awendia nos no ta biba den reinonan kaminda tin un imperio ta dominá mundu. Ta parse manera ta United States Amerika ta dominá mundu, pero poko poko awor bo ta mira ku niun hende ke tuma. Ke men ta p'esei ta bini asambleanan pa un respetá otro. Pero si bo ripará awor aki tin un pelea entre aliadonan West. ku United States America kontra Rusia i su aliadonan. Ku ta esnan di Oost. Sí, di Oost ke men ku a dividí e mundu. Nèt manera Dios ta bisa ku e bounan, algun ta fuerte, otro debel, wale? Pero ta henter e sistema ta reinonan dividí. Awor den Joel dos, versíkulo kuater te ku seis, e ta bisa nan aparensia ta manera aparensia di kabai i manera kabai di guera. Asina nan ta kore ku un boroto manera zonido di garoshi, nan ta bula riba kabes di e serunan manera vlam di kandela ta chispa i ta kaba ku palu seku di meishi, manera un pueblo poderoso prepará pa bataya. Nan dilanti e pueblonan ta den angustia, tur kara ta bira blek i similar na loke Juan a mira den Revelashon nuebe, dieseis i diesocho. Dus Joel ta promé ku Kristu, pero Juan na final di historia e ta mustra bo kiko ta bay sosodé. E kantidat di ehérsitonan di hòmbernan riba kabai Tabata doshen miyon i a tende nan kandidat. Awor, riba kabai ta den posishon di guera. Doshen miyon. I asina mi a mira den e vishon e kabainan i esnan ku tabata sintá riba nan, es esnan ku ta manehá e koredónan tabata tin korasa bistí koló di kandela, koló blou, koló hel, manera zwafel. I kabes di kabainan tabata manera kabes di leon, i for di nan boka tabata sali kandela, huma, zwaf. Kabainan koki ta símbolo kasimente bo ta mira e sistema nuklear ku por sosodé algu riba mundu maske Dios a bisa ku destruí si lo no laga nan destruí henter e mundu. Anto versíkulo diesocho ta bisa ku un di tres parti di humanidat ta wòrdu matá dor di e tres plaganan aki, dor di e kandela, huma, zwafel ku tabata sali for di nan boka, kual ta e posibilidat di uso di bòm i armanan nuklear. Anto Joel ta bolbe bai bèk bisando, Un dia di skuridat, Joel dos versíkulo Dos i unu. E ta bisa un dia di skuridat i tiniebla, un dia di over di e serunan. Asina ta un pueblo grandi i poderoso, ku nunka tabata tin algu manera esaki ni lo tin mas despues di dje pa hopi generashonnan ku ta bini. Supla e trompèt, ke men di akinan Dios ta bisa su pueblo, Supla e trompèt na Sion. I laga alarma zona riba e serunan santu. Laga tur habitante di e tera tembla, pasobra e dia di Señor ta bin. Seguramente e ta serka. Seguramente e ta serka. Sinembargo, Dios Ta den control, Wendel. Pasobra Revelacion shete versiculo un te tres ta bisa, Despues di esaki mi a mira e kuater angelnan pará na e skinanan di tera, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. I mi a mira un otro angel ta subi fo'i kaminda solo ta sali. E tabata tin e seyo di e Dios bibu. El a grita na bos altu na e kuater angelnan, Na kende nan a wòrdu pèrmití, skucha bon, vidente oyentenan, na kende a wòrdu pèrmití, ta Dios por pèrmití òf no pèrmití, pa hasi daño na e tera i na laman, bisando, No hasi daño na e tera, ni na laman, ni na e palunan, te ora ku nos a kaba di seya e sirbidónan di nos Dios na nan frenta. Promé ku e angelnan laga bai e bientunan, e lucha, e gueranan, kual por bai sosodé pronto. Di akuerdo ku Revelashon nuebe, dieskuater i diesinku e ta bisa, Un ku ta bisa na e di seis angel pa supla e trompèt, Lòs e kuater angelnan ku ta na e riu grandi Eufrates. I e kuater angelnan ku a wòrdu prepará pa e ora, dia, luna i aña a wòrdu gelòs pa nan mata un treser parti di humanidat. Esaki ta loke tur e nashonnan ta spantá, nan tin miedu. Tur e nashonnan, tin mas o ménos nuebe nashon awor aki ku armanan nuklear, pero niun no ke pa e kos sosodé. Loke ku United States of America a tira na Segundo Guera Mundial tabata ta un ku tabata karga diesinku megaton, un kos asina. Awor aki esakinan un ta karga shen megaton, ke men e verschil e verschil di e loke nan a yama little boy e tempu nan a yama e bom. Awor aki Rusia a yam'el e Satan dos. No, Ke men, ya. e mundo nos ta para un kaminda Wendel ku Dios mester tene koki den kontrol. Sí. Mi ke pa bo komentá tòg algu riba e parti pasobra evidente nan mester sa ku e Sí. kos aki no ta wega, ta einan nos ta bibando. Sí. Juist. Atrobe, si nos tin ku pone asina grandi, si nos tin ku hala e kortina pa hende mira dikon e kosnan aki ta pasa, tin un propósito pa kinan ta pasa. Amen. Ok, dus tin un propósito pa kinan ta pasa. Nos por bai den Daniel atrobe, den Daniel ocho, e ta bisa, dus pa nos papia di e pia di hero atrobe, Roma, ku tur eseinan. Daniel Ku ocho e no ta bin. sali for dje sistema di reino di mundu, Juist. apesar ku su sistema imperial a kaba. Asina mes. Dus ta bisa ku nan, i durante di e ultimo periodo di nan reinado, ora ku e transgresornan a yega na e kolmo di nan maldat, un rei lo lanta insolente i eksperto den trahamentu di kòmplòt. Bo mira ei? I e lo basha, e lo bira masha poderoso, ma no dor di su mes poder, i e lo destruí na un manera ekstraordinario i lo prosperá i lo hasi loke e ke, i lo destruí hòmbernan poderoso i pueblonan santu. I dor di su astusia e lo hasi engaño prosperá, bou di su influensia e lo halsa su mes den su kurason i lo destruí hopi manera ku e ta miéntras ku nan ta trankil di nan. Tambe e lo lanta kontra e prens di prensnan, ma e lo wòrdu kibrá i no ku man di hende. Dus nos ta mira ku e forsa aki te ta tras di tur loke nos ta mira ta sosodé den mundu akinan atrobe. Pasobra nos tin ku mira e kos na sierto nivel, kaminda bo tin Satanas te ariba, anto bou di dje e mester tin un poder riba mundu pa e hasi su kos ku e mester hasi. Anto e poder ke tin den su man e ta Roma. El a bis'é tambe den Anto, Revelashon juist, diestres, anto dos e, i kuater. juist, anto e Roma ei te ta esun ku ta bai manipulá e pueblonan ku tin ei bona pa hiba na e plan final ku tin. Anto ta e Roma ei ta esun ku Beibel ta deskribí akinan. Amen. Ke ta traha dor di complot, e tin astucia, e tin tur e cosnan ei, pasobra ta Dios di esei. Entonces ora nos a mira guera, nan ta usa tur medio cu tin na nan posibilidad pa hiba na e e e e laga nos bisa e e plan final cu nan tin. Pasobra Satanas atrobe, Bijbel ta bisa bo bon cla, e ta gaña henter mundo. Caminda tur e cos cu nan ta papia di paz mundial cu tur e cosnan aki, tur e gueranan cu ta hiba ei, como si fuera manera ta gueranan cu nan no sa di dje, pasá ta cosa. Tur e kosnan ei e ta traha, pero Satanas finalmente su plan ta pa likidá humanidat. Sí, sí, Ok? pasobra e stima niun hende. Juist, e stima niun hende. Anto su plan ta, dus, likidá humanidat ta nifiká ku e ta gana nan na su banda, no? Juist. Pasobra den su mente e tin un, e tin, e tin, e tin un guera mas di bai bringa despues di mil aña. Amen. Anto e guera ei loke e ta hasiendo awor ku e ta reklutando su sòldánan. Bon, bon, Ma man. tur ku kai na su banda, tur ku, tur ku bai pèrdí ta na su banda. Anto ora nos bai mira despues di mil aña ku Dios ta bai lanta resusitá nan tur bèk, e ta bisa bo ta un multitut ku no por a konta. Sí, ku ta tapa henter e tera. Dus einan tambe tin un guera ku tin bai bai wòrdu Esei brinká. ta esun final. Aunke Beibel ta bisa ku e guera einan lo pèrdé, Satanas semper ta keda den su mente ku tin un posibilidat P'e pa gan'é pa tòg. p'e gan'é tòg. Anto ora e p'e gan'é e mester hende. E mester ehérsitonan E mester grandi. ehérsito. Anto ora e. Hòmbernan fuerte di Asina, guera. asina mes, asina mes. Anto, ta p'esei tur e lucha ku nos ta mira kinan ta bayendo den forma kinan. Por ehèmpel, ora nos ta papia di climate change ku tur e kosnan, aunke Dios a bisa ku tende ami ta bin bèk bin tuma e mundu over, Satanas ta bisa, no, tende, nos mes ta bai drecha e mundu. Nos mes ta drecha e mundu. Ok? Anto ta p'esei tur asuntu den klima. Awor, naturalmente bo pensa, kiko nos tin ku hasi? Nos tin ku laga e mundu bai gewoon No, ora ei? no. No, anto esei nos tin ku hasi. Pero nos mester tene kuenta si ku Dios a bisa ke ta bai hasi tal. Anto den kuadro di loke Dios a bisa ei, nos tin un trabou di hasi, esta mundu kompleto ta di aseptá e Dios ku ta bin tuma e mundu. Aleluya. Aseptá e Dios ei i no bai purba drecha kos bo mes, pasobra ora bo drecha kos bo mes, e ta dura tòg. Dios a bisa, Mi mes ta bin drech'é. E ora ei, loke bo tin ku hasi ta para na e banda di Dios, laga Dios tuma su mundu ku e mes a krea, drecha e mundu e ora ei. Oke, entonces e plan di climate change ku tur esei ta un, ta hende purbando na drecha kos, pero e no ta bai, pasobra Dios a krea e mundu akinan, Dios mes ta bin drech'é. Amen. Masha masha danki Wendel. P'esei promé ku nos bai den e pousa, mi ke lesa tòg Amos kapítulo tres versíkulo shete. Pasobra tur suseso ta mustra bon kla ku tur loke Dios a bisa ta sosodiendo. Anto ora nos lesa Amos tres versíkulo shete ta bisa ku Dios no ta hasi nada sin revel'é na su profetanan, su sirbidornan. Esei ta loke Dios a revelá na Daniel. Cual nomber ta nifica cu Dios ta hues? Ya, Daniel ta nifica Dios ta hues. Anto Juan, Dios, den Revelacion unu, unu te tres, e ta bisa Jesucristo cu Dios a duna e revelacion di Jesucristo cu Dios a duna pa mustra su sirbidornan e cosnan cu mester sosode pronto. El a mand'é esaki i a comuniqu'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan, kende a duna testimonio di e palabra di Dios i testimonio di Jesucristo, esta, tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra tempu ta serka. Nos ta bai den un pausa i ora nos ta bèk, nos lo sigui mustrando bo kua ta e direkshon ku e mundu ki ta yegando na dje pa abo vidente oyente por tuma bo desishon di para na e banda ku Dios lo bin restourá den e dianan di e reinan aki. Nos lo bai den un pausa i dis nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 11 i pa bo bruis buket, korsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu. Ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl I diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis 81 tres 56. Òf 86 82 nuebe seis dos. Òf sinku 23 88 34. Òktober, Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Salad salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56. Òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samsom, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurosaleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo. Gente oyentenan, nos ta bek den bo programa Diálogo Universal den e tema tan bon awe tardi basá riba konfushon i tenshon entre nashonnan. Pero manera semper despues di e pausa nos ke bisa bo si bo ke sostené e programa Diálogo Universal bo por haña sierto dje temanan aki riba un stek anto bo ta sostené ku un sosten chikitu finansiero asina ku nos programa por sigui òf si bo tin un propaganda di un negoshi chikitu ku bo ke hasi den e programa Diálogo Universal bo por yama na seis 94 85 02 asina ku bo por bo programa bo bo propaganda por pasa den e programa. Awor e nos a yega kabando na profesia ku Dios no ta keda sin revel'é i Dios ta revelá su profesianan. Anto el a bisa ku paga esnan ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skribí den e Beibel di e profesia, pasobra e tempu ta serka. Sinembargo, Revelashon dieskuater seis ta papia algu aki riba. Danki Boysie ku bo a butele pa mi, ku nos tin di komprondé ku e shete iglesianan aki a kuminsá fe na tempu di Juan ku e revelashon. Anto nos ta biba awor na e último parti di e iglesia ku ta Laodisea, ku awor e bisa Daniel ta nifiká Dios ta wes. Anto Laodisea ta nifiká un pueblo husgá. Ke men, nos ta biba na e último parti atrobe pa bo por komprondé evidente di e último iglesia riba mundu den su totalidat. Anto p'esei bo ta mira hopi binimentu di religionnan huntu etsetera, pero den un forma ku no ta di akuerdo ku Dios. Pero loke Dios ta manda su pueblo pa hasi ta Revelashon dieskuater Versíkulo seis i shete, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, tur nashon, tribu, lenga i pueblo. El a bisa na un bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shel i tera, laman i fuentenan di awa. Bibando na e di shete i último iglesia revelá den Juan tres, dieskuater te ku dieseis ta bisa, Skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea, E Amèn, e testigu fiel berdadero, e prinsipio di kreashon di Dios, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan ku bo no ta ni friu ni kayente, mara bo tabata friu o kayente. Asina anto pasobra bo ta lou, ni kayente ni friu, lo mi skupi bo for di mi boka. Laodisea ta nifiká un pueblo husgá. Anto Beibel ta bisa den Jeremia 25, 31, Un klamor a yega te na fin di mundu. Pasobra Señor tin un kaso kontra e nashonnan. Atrobe, nos a kuminsá ku Señor tin un kaso. Òf tin un huisio kontra e nashonnan? Aki nan e ta bolbe bisa ku Señor tin un kaso kontra e nashonnan. Kimen tin un korte, Wendell, ku ta tuma lugá den shelu, manera nos a splika evidentenan pa nan komprondé ku simultáneamente segun e nashonnan aki ta ruini, ta forma, i manera nos a bisa ku Satanas ta patras di tur e kos pasobra te ke dominá e mundu, pasobra Señor tin un kaso kontra e nashonnan. E ta drenta den huisio ku tur karni, kimen tur hende. Loke ta e malbadonan, el a entregá nan na spada, Señor ta deklará. Konteo Universal ta bisa ku nos tin 6993 aña di konteo desde Eden te na nos tempu. Konteo di e pueblo hudiu ta bisa ku nos tin 5783 aña sperando e Mesias dentro di shete aña. Anto nan ta trahando un di tres tèmpel. Wendel, bo sa ke koki ora mi mir'é mi ta haña ta hopi tristu. Pasobra nan ta wardando e Mesias. Ke men e tèmpel ta wòrdu traha pa warda e Mesias. Un Mesias ku a bini kaba 2000 aña pasá. Pero nan komo pueblo no a rekonosé komo e Mesias den komo pueblo den su totalidat anto. Pero personanan israelí sí tin ku a rekonosé. Komo pa no pa vidente oyentenan komprondé. Nan ta sperando. Sin embargo, konteo universal ta esun mas serka bíblikamente. Dikon? Pasobra pa Dios eigenlijk mil aña ta mesun kos ku un dia. Anto keriba nan bo ta mira kon un dia mil aña, un dia, un dia mil aña, nos ta na 6000 aña, ku mester bini un milenio di sosiegu. Pero mi ta bay mustr'el den Levítiko 25, versíkulo 3 i 4. Ta bisa seis aña bo mester sembra bo kunuku. Bay bek na dje bo si Levítiko 25, versíkulo 3 i 4. I seis aña bo mester sembra bo kunuku i seis aña bo mester snui. Esaki ta e evangelio eterno ku nos mester sembra, snui, etcetera durante di e 6000 añanan ku Dios a permití nos ta riba tera. Anto mester tene un sabat di sosiegu na e di shete aña. Un sabat pa Señor, bo no mag sembra bo kunuku ni snui bo plantashon di wendruif, kual pa Dios un dia ta manera 1000 aña, manera nos a pint'el einan. Anto ta bisa no laga di ripará, segundo Pedro 3, 8 i 9. Stimanan, ku pa Señor un dia ta meskos ku 1000 aña, i 1000 aña ta meskos manera un dia. Anto tin hopi tine pa tardansa ku Señor lo no bini, ma e tin pasenshi pa ku nos i no kier pa ningun hende bai pèrdí, pa tur bini arepentimentu. Sinembargo, tin algu ku mi ke mustra den tempu di Noe, kaminda Dios a bisa ku su spiritu lo no lucha ku hende mas ku 120 aña. Awor Wendell, despues di Noe, Abraham mes a biba 175 aña? No. Sí. Dus, le no ke men di 120 aña literal. Pero loke Dios ta bisa ku su spiritu lo no biba mas ku 120 aña, pasobra Noe 120 aña largu el a prediká ku hende mester drenta e arka pa salba. A yega un kaminda hende no a drenta, e tera wòrdu destruí. Awe Dios ta bisa su spiritu lo no lucha mas ku 120 aña. Húbilo! Pasobra un hubilo ta 50 aña bíblikamente. Bo ta haña esei den e parti di Levítiko 25 versíkulo 9 i 10. E ta bisa, E ora ei bo mester laga un kachu di karné chubatu zona tur kaminda riba e dia di dies dia di shete luna. Hudiunan a kaba selebr'é djaluna, Yom Kippur. Kada aña kual ta un un aña nobo nan ta konsider'é kaminda bo tin di laba bo pikánan, repentí, etsetera, pa bo kuminsá un aña nobo. Djaluna ku a pasa i nos ta den e era ku nan a selebr'é. Anto e ora e ta bisa, Boso mester laga un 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 kachu di karné chubatu zona tur kaminda riba e di dies dia di e dishete luna, riba e dia di ekspiashon boso mester laga un kachu zona den henter boso tera. Kua ta e kachu ku nos ta zona awor aki? Revelashon dieskuater, seis i shete. E ta bisa, Un evangelio eterno pa nan adorá e Dios ku a krea shel i tera, laman i fonteina di awa. Anto versíkulo dies di Levítiko 25 ta bisa, Asina boso mester konsagrá e di sinkuenta aña i proklamá libertat den e tera pa tur habitantenan. E mester ta un hubileo pa boso, i kada un di boso mester bolbe na su mes propiedat, i kada un di boso bolbe bèk na su mes kas. Bolbe bèk serka Dios. Esei Dios ta bisa nos, Wendell. Komentá bo numa. So mi ta bai, mi ta bai kabel e dis aki ku Revelashon 20 versíkulo 1 te ku 4. Si, algu ku mi ke menshoná di loke bo di loke bo bisa kaba ta e asuntu di e hudiunan ku nan aña di konteo anto di loke a sosodé ku nan tambe i kon kristianismo ta mira nan awe. Ta interesante pa bo wak ku iglesianan protestant ta konsiderá ku e pueblo di Israel ta bai hunga un ròl importante den asuntunan final dje mundu akinan. Danki ku bo a trese, Wendell, pasobra bèrdat Israel no ta den niun profesia di Revelashon. Sí, anto nan, dus e e mesun kristian ei ku sa ku e pueblo hudiu a rechasá e Kristu ku e ta sirbi, ku e ta e ta adorá awe, dus e mesun pueblo kristian ei, protestant ei, e hudiu ku a rechasá su Kristu, e ta bisa ku e hudiu ei ta bin un ròl importante den e asuntunan final ku e ta kere den dje. Anto e ta pone e pueblo hudiu masha prominente den e asuntunan kaminda e pueblo hudiu a rechasá e Mesias. E Mesias ku e ta Komo prediká. pueblo anto, laga nos bis'el pa evident nan kompondé Sí, naturalmente. ku por tin No, no, nos ta, hudiunan no, sí. no, no, nos ta papia di personanan ku a aseptá Kristu. Juist. Nos ta papia di e pueblo hudiu. E pueblo hudiu ta wardando na Mesias. Bo mes a menshoná awor ku nan ta Juist. trahando un tèmpel pa warda na Mesias bin. E pueblo kristian ku konosé e Mesias, ku sa ku e Mesias a bin kaba. Ta aseptá e Mesias. Juist, ta aseptá e Mesias. Ta konsiderá e pueblo hudiu awor ku no aseptá e Mesias komo importante den e asuntunan Pero final di Wendel, bo mundu. ta mira un Dus bo ta konfushon mira un i tenshon konfushon ei, no? masha grandi mes. Dus un konfushon sumamente grandi. Anto mi no sa si e hudiunan awor ta konsiderá loke e kristiannan ta kere kere ei komo bèrdat. Mi no sa si e hudiunan ta kere esei. Nan ta kere esei. Pasobra e kristian protestante ta papia di e pueblo hudiu, pero mi no sa si e pueblo hudiu mes ku ta wardando nan Kristu bin ta konsiderá esei. Dus un hende mester por pensa su mes si e kos ei ta lógiko, si e ta kuadra. E no ta kuadra. Juist. Oké? E no ta kuadra pasobra Dios a menshoná e pueblo i Hesus a menshoná tambe ku e pueblo aki lo lo e re pasobra un ta un ta Dios a rechasá e pueblo, ta e pueblo a rechasá Dios. Juist. Anto el a bisa boso kas lo keda desolá. Amen. Dus boso kas lo keda desolá ta nifiká ku entre mi ku boso lo no bai tin nada mas pasobra e evangelio mi ta dun'é na otronan pa nan bai sigui prediká, lokual e kristiannan mes tambe atrobe ta rekonosé. Pero kon bin nan ta bisa ku e pueblo hudiu e ta bin un ròl importante den asuntunan, nos tin por komprendé pasobra si bo kohe e liña di tempu di Daniel i e liña di tempu di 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 Revelashon, bo no ta mira nunka minda ku e pueblo hudiu ei ta bini den dje komo prominente den e asuntunan, sino nan ta kohe gewoon palabranan di Jeremias ku Isaías ku tur e e bukinan ei nan ta saka kosnan for dje den nan, anto krea henter un laga bisa un historia di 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 profesia ku ta bai tuma lugar den ultimo tempu kaminda den Daniel i Revelashon. Nan no ta kòm for ningun kaminda. Un kaminda e pueblo hudiu ta kòm for den Daniel ta kaminda e 490 aña ke ta haña ku ta wòrdu determiná riba dje pa e por aseptá e Mesias. Anto ora el a ninga e Mesias einanan, Dios a manda e ora e mensahe pa paganonan. Anto de kual nos ta wòrdu konsiderá, i awe Dios tin un iglesia remanente pa anunsiá, pa bai bèk na e Dios Anto berdadero. ora Hesus a bini ku e kuatershen nobenta aña tabata bai yega na su final, Hesus a hasi referensia, e no a bisa direktamente, el no a bisa loke Daniel a bisa, pero el a hasi referensia si na e e kuatershen nobenta aña, pasobra segun mi ta Pedro a puntr'é, Señor, kuantu bia mi mester pordoná? E Shete di bia, setenta be setenta shete. bia shete. Setenta be shete ta 490. Ku el a duna e pueblo. Ku el a duna e pueblo. Kuma despues 490 bia ku mi a pordoná bo, si si bo no ke aseptá, Mi anto por fòrsá bo. Mi por fòrsá bo. Sí. Oke, dus tur e detayenan ei atrobe, atrobe mi ta menshoná e pueblo kristian, protestant, mester por komprondé tur e detayenan aki tambe pa nan por komprondé ku e e e forma ku nan ta pinta e profesia no mester no nesesariamente mester ta e kos ku e ta. Aunke nos a mira ku laga nos bisa Merka a kita nan embahada fo'i Palestina bai pone na Jerusalem ku tur eseinan. Sí, sí, el a parse un po. Tur e kos ta parse manera ok bèrdat ta ta kosa, pero bo mester por saka nan bèk si for di den buki di Daniel i for di den buki di Revelashon enton e nan nada no ta pará di e asuntunan ei. Mi ke lesa tòg algu ku nos no tin einan promé ku mi bai na e sinkuenta be 120 ku ta 6000 aña di kual nos a yega na dje i ta bai tin un mil aña di sosiegu. Pero loke nos a papia dje pueblo hudiu den Mateo 21, versíkulo 43, e ta bisa, P'esei mi ta bisa boso, e reino di Dios lo wòrdu kitá for di boso. A mir'é? Kitá for di boso i duná na un nashon ku sí ta produsí fruta. Asina mes. Ke men di Dios vidente oyentenan, E ta dispuesto pa duna Su Reino na bo tambe. Kòrda nos a bisa ku ta den dia dje reinan aki lo establesé Su Reino. Lo establesé Su Reino, si. Abo tambe tin e chèns, pero mi ta bai na e sinkuenta bia 120, ku ta sinkuenta, 120 yúbilo ku nos a alkansá 6000 aña. Anteor e ta bisa, Na humanidat kual lo bini un mil aña di sosiegu, Revelashon 20, versíkulo unu te ku kuater. I mi a mira un angel ta baha for di shelu ku e yabi di abismo di un i un kadena grandi den su man. I el a gara e dragon, e kolebra di antiguidat, kende ta Diabel i Satanas, i e ta mar'é pa mil aña. Akinan bo ta mira ku na Kristu su binida bèk, kual nos a mustra dos tres be ku e ta bini, ku te mes ta bin destruí i buta su reino. Ora e bini ei, e ta mara Satanas pa mil aña. Akinan tambe tin un konfushon. Hopi be e iglesianan protestant, manera bo ta bisa ei, evangéliko ku pentekostal, ta prediká ku lo tin un milenio di pas riba mundu, kual e ta bisa i ta tir'é den abismo, i e ta ser'é sei esaki over di dje pa e no gaña e nashonnan mas, te ora ku e mil añanan a keda kumplí, i despues di e kosnan aki e mester wòrdu gelòs pa un tempu kòrtiku. Mi a mira trononan i nan a sinta riba nan, i nan a wòrdu pèrmití pa husga, i mi a mira e alma di esnan ku nan kabes a wòrdu kitá for pa motibu di e testimonio di Hesus i pa motibu di e palabra di Dios, i esnan ku no a adorá e bestia i su imágen, i ku no a risibí marka na nan frenta ni na nan man, i nan a bolbe biba i reina ku Kristu pa mil aña. Ojalá ku nos por ta parti di esnan ku lo reina huntu ku Kristu pa mil aña. Dikon? Pasobra Kristu lo baha wendel. Anto e milenio ei ta e sosiego. Anto Satanas asina sabí ku awor e ta manda nan trese ku mester bini un sosiego pa mundu drecha. Bo a mira e atrobe? Pa drecha mundu. Pero Dios ta papia. di bin destruí e kosnan pa establesé su reino. Sí. Dus nos ta mira ku tin hopi tenshon, konfushon i tenshon riba mundu, riba loke ta sosodiendo, pero e ta asina fásil i simpel ora Dios revelá na su profetanan i ku nos kere e profesianan. Sí. Pasobra tantu ta Juan a bisa komo Daniel, Ata aki, ta esaki ta sosodé simultáneamente, manera bo a bisa, segun nan ta hasiendo nan kos, e huisio ta tumando lugá Asina mes. pa Cristo manifestá. Sí. Sí, pasobra den e parti tambe di e mil añanan aki, nan ta mira ku Satanas ta wòrdu mará pa mil aña, anto pa e no tenta e nashonnan mas. Awor, si bo kohe e tèkstis riba su so asina ei, e ta zona bèrdat manera e nashonnan ta einan, anto e no por tenta nan mas. E ta zona asina. Oke, dus e ta wòrdu mará un banda pa e no tenta e nashonnan mas. Pero, bo sa, Dios ta skibi Beibel di un manera kaminda e ta obligá bo studia pa bo komprondé. Amen. Tin kos den Beibel ta masha fásil pa bo komprondé. Asta tin biaha ku nan fásil fásil nan nan ta nan ta kambia nan. Sí, Nan ta proba nan. bèrdat. Oke, pero Dios ta Dios ta skibi Beibel di tal manera pa bo por pa bo studia un tiki mas anto komprondé. Ora bo bai lesa for di ora bo kohe kapítulo 20 kominda no e versíkulo den dje, si bo lesa for di unu te ku laga nos bisa te ku seis abou, Bo ta bai haña e konteksto e ora ei. Juist. Oké, pasobra bo ta mira tin un promé resurekshon ta tuma lugá, anto e nan ei ta bai shelu. E ta bisa bo despues e sobrá di e mortonan. No a lanta. Juist. Kamendi esnan ku a resusitá a bai shelu, Un e tin sobrá moveshon. morto, un tin hende mas. Si tin moveshon riba e Kame mundu. ora no tin hende mas Satanas no por tenta nuende. Ok? Tur hende Dus ta drumí den tur hende ta morto. drumí. Dus ta e koe Beibel kemendi, ta e koe Beibel ta yama e ora ei ke ta wòrdu mará pa mil aña. Danki ku bo a splik'é Ok? te na e versíkulo seis. Juist. Dus ta esei Beibel kemendi ke ta wòrdu mará pa mil aña. Kemendi e no por tenta nuende mas. Un ta un ta kita Dios ta kita e feu di e nashonnan, pero ta nashon no tin P'e pa e tenta. tenta. Anto e ora ei p'esei ta bisa bo des despues di mil aña, bo ta bisa e ta e ta mustra bo ta Dios ta bai resusitá e mortonan ei atrobe Pa nan por mira Dios tur loke Dios ta bai hasi, anto e ora Pa ei. rekonosé Sí, pa Dios rekonosé. tambe. Anto pa un temporada kòrtiku, pasobra e ta bisa bo tambe, e mortonan, e ta bisa bo kinan tambe. I tir'é den abismo, na versíkulo tres, i sera i seya esaki over di dje pa no gaña e nashonnan mas te ora ku e mil añanan keda kumplí, despues di e kosnan aki e mester wòrdu gelòs pa un tempu kòrtiku. Amèn. Keme ora Hesus bin bek pa tempu kòrtiku ei ke e resusitá ta pasobra ora e persona bai sigui lesa bai ta mira ku ta bai tin un resurekshon ta bai resusitá e ora ei ta un tempu kòrtiku esei bai dura pa hende no kere ah ta un bida eterno kuminsá despues no ta un tempu kòrtiku pa e nan por mira Un tempu di mil aña. Si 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 no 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 entonces mil aña ei ta gewoon e santunan ta den shelu ku Hesus anto aki bou nan no tin nada nada tur kos ta morto aki bou anto Satanas a keda riba e mundu aki ku tur kos morto anto E nai ta keda bai bin, no tin E nende ta pa bon tenta pa di nada. videntenan sa ku eigenlijk Jeremia kuater, 23 te 28 ta splika den e kondishon ku e tera lo keda Juist, den ta. tambe, si, si, Bo ja. wene? Pero masha masha danki Wendel pa e komentarionan, e dialogo entre nos dos. Nos a yega na fin di e programa awe tardi i manera semper nos ta hopi gradisido Ku boso por a sintonisá Solushon TV den e programa Diálogo Universal, den kual e tema awe tabata ta Konfushon i tenshon entre e nashonnan, kual nos ta mira bon kla ta sosodé. Ta p'esei abo vidente oyente, si bo a skucha e programa aki bon, buska pa bo tambe ta parti di e Reino ku Dios ta bai establesé, pasobra esei ta nos úniko Speransa, esei ta nos úniko solushon pa ku loke ta sosodé pasobra lo e no kambia i loke Dios a bisa mester haña su kumplimentu. Pues, nos lo warda bo otro siman ku poder di Dios den e programa Diálogo Universal. Promé ku nos sera, semper nos ta sera tambe ku un palabra di orashon i nos ke pa bo kompañá nos. Amoroso Dios, danki un bia mas ku awe tardi E programa Konfushon Entre Nashonnan. I tenshon entre nashonnan ku nos por a dialogá riba dje. Danki Señor ku abo por a usa nos komo un instrumento i pa kada un ku mira e programa i skucha e programa. por komprondé realmente ku nan tambe mester tuma un desishon pa por ta n'e banda di e Reino ku lo bai wòrdu establesé, manera Hesus a bisa ku den dianan di e Reinonan ei lo establesé un Reino ku hamas lo pasa pa ningun otro. Ojalá ku nos kada unu ku mira i skucha e programa aki por tuma e desishon pa por ta na banda dje Reino. Asina ku ora bo manifestá den numernan di shelu, nos por ta kla pa biba ku bo pa tur eternidat. Esaki ta nos orashon i petishon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya. Chau. Te otro siman ku poder di Dios. Universal ta un interkambio di palabra, idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital. Òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Òktober, Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 5 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou.